Hola, soy Jern y este es mi canal de YouTube y hoy estoy en Elche, un lugar, un parque súper bonito que a mí me encanta muchísimo, pero no vine a mostrarles el parque, vine a hacer una comparación de palabras que son muy conocidas aquí en España o que usamos muy frecuentemente, incluso hasta mí. Estoy como un poquito contagiada con esas palabras, pero cuando uso esa palabra pienso que en mi país, Aruba, porque ustedes saben que yo vengo de una isla tan pequeña que se llama Aruba, también usamos esas palabras. Pero antes que te voy a contar esa palabra, me gustaría invitarte a que te suscribas a mi canal, dale like a este video, pasa a mis redes sociales que tengo Facebook, Instagram y TikTok, y tú sabes que en Instagram allí posteo un montón de cosas, puedes ver mis stories y un montón de cosas. Estas palabras he sentado con mi amiga Eva, aunque ella no quiere estar aquí, está detrás. Una de las palabras que escuchas mucho, pero mucho en cualquier parte de España, porque ya ustedes saben que España, si vas en la parte sur hay forma de hablar, en la parte norte de España hay forma de hablar, en Alicante hay forma de hablar, en Barcelona hay forma de hablar, pero bueno, una de las palabras que seguramente en toda España se escucha es vale. Vale. Vale es como ok, empapiamiento. Como estás de acuerdo. Vale. Vale. Y todo es vale. Todo es vale. ¿Vas conmigo? Vale. ¿Vamos a hacer eso? Vale. Todo es vale. Tengo que decir que una de las palabras que yo tenía mucho problema llegando a España es el famoso venga. Porque tú sabes que en Latinoamérica venga es como venir. Y aquí venga, si te dice venga, es como cuando termina una palabra y están de acuerdo, como el ok. Venga, ¿vas conmigo o vamos a hacer eso? Venga. Por ejemplo, así. La palabra que le gusta mucho a los españoles, echar la siesta. Sabes que aquí es muy tradicional y muy sagrado. La siesta. Después de comer al mediodía, la siesta. Echar la siesta. Y es una costumbre que tenemos también los arubianos. Tira un cabez. Mi tabay tira un cabez. Echar la siesta. Tira un cabez. Mi tabay tira un cabez. Otra palabra. Aquí en España todo el mundo es guapa y guapo. Todo es guapa y guapo. Igual que en Aruba. ¿Sabías que en Aruba todo el mundo es douche? Todo es douche. Aquí en España todo el mundo es guapa y guapo, guapísimo, guapetón, guapísima. Y en Aruba, douche. Todo el mundo es douche. La verdad que estoy compartiendo con ustedes las palabras que se escuchan diario, porque de verdad que en España hay un montón de palabras, un montón, pero da igual. Es una de las palabras que escucho mucho, es como que no importa. Kimitawari. Empapiamiento. Kimitawari. Da igual. Kimitawari. No sé a ti si las palabras español no te da risa. Como, yo qué sé. Pero cuando yo lo veo, también empapiamiento. Kimisa. Minsa anto. Yo qué sé. Minsa anto. Y aunque no es bonito, pero es mi favorito, de verdad. Y los que me siguen en mis stories me escuchan muchas veces con esta palabra. A tomar por culo. A tomar por culo. Es el famoso palabra español que he aprendido y que a mí, de verdad, lo uso muchas veces. A tomar por culo. A tomar por culo. Bai hoga pa cool. Empapiamiento. Bai hoga pa cool. Empapiamiento. Espero de verdad que a ustedes les gustan este video. Y si quieren ver más de palabras o palabras que usamos aquí en España, déjalo aquí, comparte ese video y nos vemos en el próximo. Chao.